Mira, mira con l'andesina, mira lanza ti è vicina Eh sì, mira lanza ti è sempre vicina, per lavarti la faccia ti porta mira E' un po' e' ma... Oh, intendiamoci, che brutto resta brutto Però è bianca e pura, bianca e pura come... come questo fiore E quanti magnifici regali con la raccolta di figurine Grazie